Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, buq-ir-eu ardeuv artiv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Narhaq sher. Daefpov daefpar-awr kakhof-eu jeq ya-euq Kalizaq tiq ghaq aqjox-aer aqmyan aqyawf nae ya-euq kakhof-eu jeq khoer smq nya ta. Ghawqmya ghaq garkawv sharnoeq-awr, nuima maqmuiq paq-aer tiq ghaq tirghaq pyaerluf-eu mae. Ghawqcawv cawv-aer aqdui dawq heudawq-anr ghovshaw-eu siqnya-eu tsawrganr hawr-eu yasiq tsawrganr maqanr lof-eu mirnae mae. Heu smr jeq bidov lar nya-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-awr yiflar-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, arhu noeqhaw jan haw-euq jeq-anr tsermr-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, yawbanq yawlanr-aer noeqmaf dov-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awq. Tsawrhaq ghawqmyani aqcawq ja-eu gar yagaq-eu lof-aer jan nar ghaq taef-a laer aer-awr noeqlaeq taq-awr, yawqhar yawqha yawmuiq-aer povtser-eu aryamq maqbif-a. Aqdui teu lof-aer maqya ghae-a. Ghaqkhaer yawhuiq 17 yawnyir 11, yawhuiq 17 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqdui Beqlir Kalizaq armur lof-aer yaghae mae. Aqyawfmaf aqcawq nae maeq-eu gar yagaq-eu khoer, Jarlif-anr tsaq nga laq laer, Jarlif-anr yawmuiq-aer povtser haw-eu mae. Uqcif cifle ngae, aqyawfmaf Pawrluv hawr-eu Siqlar-anr Beqlir meuq-anr khaerghae-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar irkeuv ngae, Yurdav tsawrhaq-euq uqduq tanqnymr-anr le-eu mae. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq navmaqtser sharnoeq nya-awr, laeqhmq dan taq-euq lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-anr khageuf-eu mae. Garkawv khoerdeuq tsaq nga laq maqtsaq nga laq laer yasiq ni, yawqnan navluf Jarlif-anr povtser hawluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf yawqhar yawqha Miqyaer-anr siqnya larni, siqduq lar nyani, Jarlif yajawr mae. Nawr Miqyaer-euq maeqshi tsermr haw-eu jeq-anr daq dzeur nya-eu tsawrhaq shafdawr har maqya-eu gar mr yaq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif-anr nawr siqnya larni Jarlif jawr. Aqcawq maeq gar tsov gar narhaq geuf-eu taef-aer maqngeurni, yawqhar yawqha Miqyaer dawqkawq, Miqyaer garkawv siqnya lar ghovshaw nya larni, yawqha Miqyaer dawqpae jawr nyani, daefzir muiqlar nyani laejae-awq. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif-aq, Miqyaer nae binoeq dov lof-aer boftaq-euq mae. Jarlif dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq taefmae. Jarlif-aq, gardanr heulof-aer coeq mae. Tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Nyiq, yawlaeq toeqmaeq naeq-eu. Smr, maeqpar tsovpar-eu. Oeq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqbym-eu. Ngaq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq yawqjeq navluf, yawqpaw navluf, yawqpyawq navluf byanlar kuvlar-awr, yawmuiq jeq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqmar-anr siqnya lar-awr nae taef-aer, aqpawf jaqmyawf-anr siqnya lar-eu taefmae. Pyur-anr pyurmar hawr-eu pyurpawf jaqmyawf tsermr-eu-aq, pyur pyurmar-anr yawmuiq-aer siqnya-awr nae taef-aer, heu-aq, pyurpawf pyurmar nga laer yawduq duq laer siqnya lar-eu taefmae. Teugar durni, Jarlif-anr haw-awr tsaq-euq dawqmaeq dawqtsov-anr siqnya lar-awr nae taef-aer, maqtsaq-eu dawqmaeq dawqtsov-anr yagaq ngae maqtsaq nga laer siqnya lar-eu mae. Teumirnae, Jarlif-anr tsaq-eu dawq dawqmaeq dawqtsov yamaeq mae. Yeqsur mqmaq maqbyav zarzir daef-eu garkawv maeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 6 yawnyir 47, yawhuiq 6 yawnyir 47 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Yaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav bi oe-euq-aq, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar le-eu maqngeur-a. Mirtsaqzaq-anr bi kakhof-awr daef-eu jeq bi yani oe-euq mae. Teumirnae aqyawf-anr jan nar, yarkhaq dar gar maqya daq-a. Aerkhawf, maqjan nar, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yadaq mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 27 hawr 29, yawhuiq 10 yawnyir 27 khawf 29-anr keuvni hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan caw tae lar mae. Khoeruqtaf, ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqpar ya cawv-ir-a. Ngaq-euq aqlaf-anr nae tiq ghaq-iq yawr khoerdeuq-anr maqluv dov nya. Dawqtawvluf-eu khoertav huiqdzaeq-eu ngaq Da nae yawr khoerdeuq-anr ngaq-anr anaeq laf-euq mae. Ngaq Da-euq aqlaf lafkhoer nae tiq ghaq-iq yawr khoerdeuq-anr maqluv dov nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur-euq yawr Yeqsur-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bifnaeq-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq heu-aq, Kalizaq shir-awr nae aqkar taef-aer ya-eu maqngeur-a. Nymq-mr nae ya-eu mae. Khoeruqtaf, Yeqsur aqdui-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-eu heu, Kalizaq geuflar ngae tiqpov bif-eu nar jir-awr, maqbif-eu maqngeurni, aqdui aqyawf naeq-aer cawq khar cawq ngae, maqnaqlerni, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bifnaeq laf luf-eu mae. Heu baqdanae Yeqsur-euq yawmuiq jeq aqdui-euq lafkhoer yoe-anr le-eu naeq-aer, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr ghaqler-eu tiqjawr sar-ir tiqjawr awqdzaeq lar-eu mae. Aqdui mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu heu-aq, yawduq baw-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer urlar-awr, li-eu maqbaw-aer maqcawv-ir nya. Shir-eu jeq khawf maqghaq lar nya-a. Heu-aq, yawmuiq-aer lofpir taq-euq yarkmr-euq lafkhoer daef-eu daefzir mae. Tiq ghaq-iq maqdeuv ghaqlar nya, tiq ghaq-iq maqluv geuflar nya-eu, Aqda Miqyaer hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf lafkhoer jawrluf-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 3, yawhuiq 3 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, nawmaf daef-eu jeq Miqyaer-euq lafkhoer Kali naeq-aer yaftaq-euq mae. Teumirnae tiq ghaq-iq maqgheu ghawqlar nya-a. Ngar heulof-aer janduq taq-euq ma. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr tiqjeq nae-iq maqlav ghawqlar nya-a. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 38 hawr-eu 39, yawhuiq 8 yawnyir 38 hawr-eu 39-anr hawsher. Shir-eu jeq, daef-eu jeq, mqtav ghaqkhaer, dzoeqdzaq mrluf-eu deuq, baoq jav-eu deuq, nymq mr jav-eu jeq, aqkar javle-eu jeq, yawgor jeq, yawnaf jeq, khar baetaq-euq aqgeu jeq maqkaq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr heujeq dawqtawvluf nae khawf maqgheu ghawqlar nya-a. Aqdui aqjeq mirnae yiqnya-eu nga. Jarlif-anr ghoe-awr jan-eu mirnae yiqnya mae. Jarlif-aq, Miqyaer nae bi noeqdov-awr bofdov taq-euq mae. Heqbyaer sanqbof lafkhoer hawngae, dawqma sarjax aertaq-euq nyiq jeq-anr yamawr-eu ma. Yawoer yawrdawq khofdawq hawr-eu yawshuif guiqlanq yawdzanr heu nyiq jeq ciqcaev taq-euq mae. Jarlif yawoer maqsiq nya nar, Jarlif yawshuif-anr maqghovshaw nya-a. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 11 hawr 17, yawhuiq 10 yawnyir 11 hawr 17 lafkhoer hawsher. Pirma yawqghaq navluf, yawqnan navluf yawf-awr uqduq tanq-eu gardeuq yamr-eu mae. Aqyawfmaf lawrnaeq-eu khoer, aqmyanluf aqyawf tiqjeq taef-aer ghawqmya pov lawr-eu khawf, lawrnaeq-eu khoer iqbax maqyur dzae nya. Kali nae iqbax gharduq aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawr-euq khawf, mqmaq maqbyav yarzir luiv-eu jeq lawrnaeq ghaq-awr, Miqyaer-euq armar paw nuile-euq mae. Khoerngae nae nar, aqyawf-anr muir-eu deuq aqyawf-euq aqkuir cawqtaq duq pyeuflar-eu gar dawqluf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae tiqpov taef-aer lawr-euq lafkhoer iqbax shawr-ir-euq tsawrhaq deuq, mqmaq maqbyav zarzir byan-eu tsawrhaq pyeuflarni mrluiv jir-euq mae. Heqbyaer 60 yawnyir 14, 60 yawnyir 14 lafkhoer, heu smr jeq toeqmaeq taq-euq mae. Tiq, tiqpov taef-aer lawrdan jir-euq mae. Nyiq, tiqbyan ni lawrbyan-awr mrluiv-eu mae. Smr, li-eu maqbaw ni gmq-eu mae. Yawrdawq khofdawq-aq, tiqjeq-iq maqmr byan nya. Heqbyaer 70 yawnyir 19, 70 yawnyir 19-anr hawsher. Morseq-euq yawrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq yanrtaq khoftaq yawqdawq navluf, tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf-anr aernaeq ghaq nar, mawrner mawrgaw hawr-eu cifmyaef-eu siq ircuf-anr keuq-awr, nerceuvni ghae-eu yawr caqhm hawr-eu hursor uqnae yur-awr, sanqbof hawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr juifsaef-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 8 yawnyir 6 hawr 13, yawhuiq 8 yawnyir 6 hawr 13-anr keuvni hawsher. Nymq-mr aqyawf-aq, poeqdzaeq muiqdzaeq-eu guiqlanq-eu gar yataq-euq mae. Khoerlof-aer durni, aqyawf-aq, muiqdzaeq-eu sarjax khoertav jav-eu muiqdzaeq-eu dawqma sarjax-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawbae bif-eu dawqma sarjax aerkhar maqya lawnmr-aq, dawqma sarjax nyiq hmq tiq hmq-anr sharpov-eu laer maqya ghae-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr yawlaeq povpov-aer heulof-aer aer-eu mae. Hawde, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar Irsaqleqlav nymrkhanq hawr-eu Yurdav nymrkhanq naeq-aer dawqma sarjax yawshuif dzaq-eu arnan keuvle taef-a. Dawqma sarjax yawshuif heu-aq, ngar aqyawfmaf-euq aqpoeq deuq-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf ngae, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu dawq dawqma sarjax khoer-anr maqdur-a. Aqyawfmaf ngaq-euq dawqma sarjax lafkhoer maqdaef-a. Khoermirnae, ngar aqyawfmaf-anr ngaeq maqghae naeq. Khoeryamq dzeur-euq nar, ngar Irsaqleqlav-euq nymrkhanq-anr dawqma sarjax heulof-aer dzaq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Ngar ngaq-euq zanrdawq khofdawq aqyawfmaf-euq nuinoeq lafkhoer dawv-anr naeq-awr, aqyawfmaf-euq nuima-anr bofmyan naeq ma. Khoernar, ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Khoerngae, aqyawfmaf tiq ghaq-iq yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq hawr-eu, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr Sanqpaq Miqyaer-anr siqnya lar-awq laer maqya maeq-ar. Aqyawfmaf nyirjaeq-eu tiq ghaq-anr nae huiqdzaeq-eu tiq ghaq-anr keuvni, yawqghaq navluf ngaq-anr siqnya jir taef-a. Ngar aqyawfmaf-euq maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, ngar aqyawfmaf-euq iqbax hawr-eu zanrdawq khofdawq-anr leur-euq jeq mr-euq gar maqpar noeqtaq ma. Dawqma sarjax yawshuif laer aerngae, dawqma sarjax yawbae khmq ymq-eu aryamq bijir-euq mae. Ymq-eu aryamq jir-awr oe-ir-euq jeq-aq, byov-ir-eu dawqpae paelar-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 8 yawnyir 6 hawr 13, yawhuiq 8 yawnyir 6 hawr 13 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Heumyav jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq, Yeqsur-aq, muiqdzaeq-eu gordzaeq-eu guiqlanq-eu gar mr-eu mae. Zanrdawq khofdawq maqngeur-eu muiq-eu saflar-eu dawqma sarjax mae. Heu-aq, saefnya-eu sanqbof maqngeur-eu daef-eu jeq bif-eu muiq-eu saflar-euq dawqma sarjax mae. Zanrdawq khofdawq-aq, heujeq yamr mae, khoerjeq taqmr laer aer-eu yanrtaq khoftaq mae. Mrbyan ni ghaq maqbif naeq nya-a. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zanrdawq khofdawq bif-eu nar, ghawqmyanr maqghae-aer Irsaqleqlav tsawrhaq zanrdawq khofdawq tserdawq-anr mrbanq-eu mae. Nyiq, muiqdzaeq-eu dawqma sarjax mae. Aqjeq mirnae muiqdzaeq ta. Yawoer-aq, iqbax maqshar dzae nya, daeqkaq-eu taefmae. Yeqsur-euq siq-aq, iqbax shar dzae-eu mae. Smr, muiqdzaeq-eu sarjax mrbyan nya-eu jeq bae-euq mae. Aqyawf-euq zanrdawq khofdawq nuima-anr shardawv naeqlaf-eu mae. Aqdui maqtsaq maqdawr-eu garkhawf ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae. Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq navluf khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq navluf khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq navluf khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr lafsher. Ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Aqda nawr hawpir gar ngaq lof nya. daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngar daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngar daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma.